Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Саха сирэ көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын Сунтаардааҕы филиалын олох көмүс күһүнэн 48 биэриитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биэриини ыытабыт Людмила Пустолякова уонна мин Борис Потапов. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Үрүҥ хаар үҥкүүтэ аргыстаах Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгэр тиийэн кэллэ. Биһиги олус долгуйа, үөрэ Дьаархаттан 2013 сыллаахха туппут саха балаҕаннарыгар олус сиэдэрэй ис хоһоонноох, сиэдэрэй оҥоһуулаах балаҕаннарыгар бүгүҥҥү үлэбитин ыытыахпыт. Сунтаар сиригэр-уотугар казаны ыытыы сүрдээҕин тэнийэн эрэр эбит. Онноҕор мин тыа хаһаайыстыбатыгар сылгыннан дьарыктанар киһи элбэҕи көрдүм-биллим эрээри, казаны бу саха киһитэ элбэҕи сыалай ферманнан иитиэ диэн санаабат этим. Ол эрэн киһи сөҕүөн Кириэстээххэ баар эбит. Дьэ бааллар эбит. Киристээх нэһилиэгэр Мария, Марианна Серкановна уонна Юрий Егорович Васильевтар Казаны оҕолоругар уонна сиэннэригэр анаан маҥнай үүтүн иһэрдээри ииппиттэр. Онтон кэлин улам сөбүлээн, казаларын таптаан, билигин идэтийэн туран элбэх казаны иитэллэр. Кириэстээххэ тахса сылдьан бэрт сэргэхтик, бэйэлэрин толору хааччынан, тэринэн-бэринэн олорор Марианна Серкановна Юрий Егорович Васильевтарга ыалдьыттаатым. Дьиэ кэргэн хаһаайыстыбатын арааһа, дьарыктара киһини сөхтөрөр. Ынах сүөһүнү, сылгыны тэҥэ хоруолуктаахтар, субу соторутааҕыта кууруссалары ыллылар, өссө перепелканы иитэр баҕалаахтар. Уонна сүрүнэ, бүтүн коза фермалаахтар. Хаһаайын казаларын Зиталаах Гитатын, Дунятын, Нюрбинатын, Кыдаанатын, Зойкатын ыҥырдаҕына, анарааҥҥылара бэбээрбитинэн сүүрэн кэлэллэр. Бастаан доруобуйаҕа туһалаах диэн сэттэ сыллааҕыта Тойбохойтон икки казаны, онтон субу үөрүттэн көҥөнөн кыыһыра турар ураа муостаах суобуруйбут бытыктаах хордоҕой хоһуунун атыыласпыттар. Кинилэртэн төрөөн-ууһаан тэнийэн, билигин бүтүн ферма буолбут. Билигин хастарый? Билигин хайын хайын отукка тиийэһирдибиттэрэ, ону били айын отон тыа киһи быһыытынан хайын химмир эккэ наадыйаҕын, аһылыкка наадыйаҕын ол иһин кыра-кыра идэһэлэнэн хиигин диэн. Ото дьэ астара-үөллэрэ айахтара хайдах эбитий? Основной туох аһылыктара от уонна ити фураж бүтүн бурдук. Тэһити бассайана баар буоллаҕына туох да буолбат уонна туох отторун отторо желательно томторото өтөҕөтө буолуохтаах. Уонна төрүөҕүн туһунан кэпсээтэххэ туох сылга иккитэ төрөтөр буоллаххына төрөтөҕүн. Тоҕо ол иккитэ төрүүр перспективалаахтар. Ону биир төрүөххэ икки оҕону биэрэр, ардыгар үс оҕону биэрэр. Ол сылга буоллаҕына холобура таардахха түөрт туох буолар? Түөт оҕо буолар. Түөт оҕо буолар. Аны кыһын кыстыкка киирдэххинэ уон уон ыанар казаланабыт, ону таһынан уонча ынах сүөһүлээхпит уонна кролигынан дьарыгырабыт. Холобура хылайбакка тэҥин да хайдах тиийинэҕитий? Оттон биһиги отон этэргэ дылы Кэргэмминаан хамсаабатахпытына тэһийбэппит, телевизор иннигэр тэһийэн олорбоппут, инньэ постоянно бу дьиэбит таһынан иһинэн таһынан хамсыы иһинэн үлэлии сылдьабыт. Иккиэн батыһыыһайдан. Бу казаларбыт майгы иһигили өттүнэн ото били хайдахтарый, холобура иитэргэ төһө үчүгэйдэри төһө сыстаҕастарый? Бу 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 кыыллары ото иитэргэ боруоста киһи майгылара диэн боруоста үчүгэй. Иччимсэх баайылар, чычаас баайылар. Дьэ хайдах уопсайынан дьэ үчүгэй кыыллар. Көрдөххө күттүгү көрдүктэр били сүөһүгэ холоон туохтаатахха онтон дьыалам киирдэххинэ эти үүтэ чэ барыта ити эппитин курдук барыта үчүгэй минньигэс. Хас киилэ эт тахсарый? Дьэ биири наасыттуох үүрбэттэн биһон киилэ адылы тыыс айатынан биэрэр этэ. Уонна тириитини тэбиһибэбит эмиэ дьарыгырабыт тугунан унтуу тигээһининэн эҥин. Оттон хаһаайка Марианна Серкановна ала сарсыардаттан бородуксияны астаан түбүгэ элбэх. Иҥэмтиэлээх коза үүтүн, сүөгэйин ыаллара, дьүөгэлэрэ уонна наадыйааччылар кэлэн хамаҕатык ыла тураллар. Ото бу ыалларбыттан үүт ыла кэлэн олору. Коза үүтэ бу эмтээх диэннэр. Быйылгаттан истэммин быламмын иһэбин. Ола уонтан тахса күнү быһа холодильникка ууран турдахпына олох аһыйбатта хайаабаттаҕына киэһэ сырда кыра-кыра иһэ сырыттахха бу искэ-үөскэ тумууга осинэн киһи иммунитетин бөҕөргөтөр эбит диэн мин аһара астынан сөбүлээн амтана да үчүгэй ула доруобуйаҕа туһалаах эбит диэн этим. Биһиги каза үүтүттэн хуораттыыбыт, үһүгэйдиибит, кымыстыыбыт, сыыр оҥостобут, сыыр оҥосторун аабырыстой. Уонна күҥҥэ холобура итини үүтүн каза үүтэ бэйэтинэн биһи иһин биир аҕыйах буолар маннык атыылыыбыт наадыйар дьоҥҥо хакааһынан олору доруобуйаларыгар туһанаарылар ылаллар сыанатын кэрэйбэттэр балтараалыы мөһөөк уонна ол ынах үүтүн кытта буккуйабыт сүөһүлээхпит ол онно ынахпыт үүтэ жирнаһы сүрдүүр инньэгинэн үөгэйэ элбээн тахсар Холобура, дьарыктаналларыгар дьоҥҥо туох сүбэлиэҥ? Бу тыа иһигэр билиҥҥи кэмҥэ киһи барыта ынах сүөһүнү кыайан туппат, ол үрүҥ ас наада. Онон бу мин дьиҥинэн ыалым-хоругум диэн казаны элбэттэн, чэпчэки сыанаҕа тарҕатан бу дьон кыайан сүөһү ииттибэт дьоннор уонна киһи астаах дьоннор холобура ынах кыайан тарбыйаҕын кыайан хоһуспаттар. Ону бу каза наһаа үчүгэйдик иччимсэх сиэтиллэ сылдьар. Онон ол тааҕы ыан күҥҥэ холобура биир казаттан Хаамай кырата ити бастаан эрэ төрөөбүт литр аҥаарын биэрэр, онтон дальше кини төрөөтөҕүн аайы үүтэ элбиир, инньэ гынан балтараа литра, 2 литра иһин биир биэрэ турар. Ону миэхэ холобура хаамай муҥутаан биир кырдьаҕас казан 4 литрени күҥҥэ биэрэ сылдьыбыта төрөөбүт кэмигэр уонна атыттар кыралар балтараа литра, 2 литра. Онон бу икки казаны иитиннэхтэринэ толору бэйэлэрин хааччыланаллар дии саныыбын. Аха, ону иитинниннэр, доруобуйаларын көннөрдүннэр уонна дьарыктаах буолаллар. Васильевтар иккиэн даҕаны дэгиттэр дьоҕурдаах, олорон турбат үлэһит дьон. Кинилэр биллэр уонна биллибэт дьоҕурдарын туһунан үөлээннээхтэрэ Надежда Румянцева ситэрэн-хоторон кэпсээн, дьоруойдарбытын өссө ыкса билэр кыахтанныбыт. Бу Марианналаах дьиэ кэргэттэригэр бары суруйаллар, бары ыллыыллар. Талаан ханнык талаан кинилэргэ суоҕа диэбит курдук. Аны Марианнаны сөҕөрүм диэн баар, олох күн үллэҥэ суох. Онно онтон быһар сылдьыта хаһан хоһоон суруйбутай диэх курдук. Дьэ мин хастыда түөккэ туран иэйим киирэ суруйар ирдэлээхпин, кини буоллаҕына йылларын мэлдьи суруйан гынан онтон быара тоҕуруота бу, бу диэн олох кыра аты сиргэ үүнээйитэ буолна үүнэн турар ити. Онтон бу казаалара бата көрүүлээх истиилээх баай буолуохтаах эрэйдэхпинэ. Онон иккиэн билибэ хитэттэн биэрэллэр гыналлар олох талаан бөҕө дьоннор. Үлэһиттэрэ бэтэ. Үлэһиттэрэ бэт олох кытайдардааҕар ордук үлэһиттэрэ бэрэ. Саха дьонун быһыытынан остуол тула олорон сэһэн-сэппэн сиэдэрэйэ буолла. Куһуогунан эмис коза этин, иҥэмтиэлээх үүтүн уонна үрүмэ нарын сүөгэйин аан бастаан амсайбыт дьон этин куурусаа майгыннаттыбыт, оттон сүөгэйэ чөчөгөй курдук диэтибит. Марианна Серкановнаны хайытан хоһооннорун кытта аахтардыбыт. Таарыйа эттэххэ кини алгыс тыллаах хоһооннорунан саха телевидениетын сарсыардааҥҥы биэриилэрэ саҕаланалларын билэр дьон аҕыйах буолуохтаах. Тохтор көмүс сулустартан тутан ылар түгэммиттэн тыҥ хатыыта тыллаллар, тыыннаах тыллар сүрэхпэр, саҕах нөҥүө сандааран, сарыал кыыһан дьиримниир, сүүмэх күндү утаҕан саҥа күҥҥэ бэлэхтиир. Үлэһит үтүөтэ, майгылаах бастыҥа, ыал ыпсарыылааҕа Васильевтар санаабыттара сатанан, толкуйдаабыттара табыллан, туппуттара тупсан истин. Успуордунан оҕо эрдэхтэн, эдэр эрдэхтэн дьарыктанар сөптөөх диэн норуокка этэллэр уонна ол чахчы даҕаны оннук дии саныыбыт. Ол эрэн биһи билигин кэпсиир дьоруойбут сааһыран баран, биэһэн сааһын туолан баран, сүрэҕэ моһуоктаан, хаанын баттааһына үрдээн кини успуордунан дьарыктанарга саныммыт. Биһи киһибит ити этиллибитин курдук аҥаардас доруобуйатыгар эрэ буолбакка, онтон доруобуйата олох тупсан Россияҕа буолар сүүһүнэн тахса марафон күрэхтэһиитигэр кыайталаан алдьархай ситиһиилэри көрдөрдө. Оо, Уйбаан Архыпов эмиэ үүрэ сылдьар Бу курдук хаҥа аллайыннан хунтаардар, кыһыннары-сайыннары уһунньук Уйбаан сүүрэн иһэрин сөҕө-махтайа көрөбүт. Сэттуончалаах Уйбаан Архыпов сүүрүүннэн үлүһүйэн туран түөрдүн алта саһааттан дьарыгырар. Бион сааһыгар түөрдүн икки километр, 195 метр кээмэйдээх марафонтан саҕалаан, билиҥээҥҥи диэри сүүстэн тахса сүүрүктэр күөн күрэстэрин кэннигэр хаалларда. Уйбаан Архыпов спорт бэтэрээнэ, международнай турнирдар кыайыылаахтара, Россия марафонугар хас да төгүллээх чемпион. Мен буллаана туохтыыр эбэһээт миэстэлэспит киһи диэн туохтыыр күрэхтээбин. Оннук ханаалаах уллахына эрчиллэргэр аһара элбэх энергияны ороскуоттуга. Мэтэргэллэ ити улуу полководец Александр Суворов этэн турарды. Туохха үөрэнэргэ ыарахан, ону баран легко бою да. Эрчиллэрбэр аһара күүс буолуохпун баргыр курдук эрчиллэр этим. Ол иһин даҕаны холобур сылга биир хаамай биир туохха элбэх сүүрбүт сылым 15 марафон. Оны дьиҥинэ сыл устата буолбатах. Баара өскөтүн хуумалаатахха үс ый устата. Иккитэ ол төхтүрүйэммин ол оннук аҕыс-сэттэ марафона сүүрэн кэлэр этим. Нэдиэлэ аайы биирдэ марафон сүүрэр этим. Россия түрдөн биэс куоратыгар сүүрүүгэ бэй кыаҕын холонон билигин түрдөн биир күрэххэ кылаан кыайыылаах 19-та иккис миэстэҕэ, 10 төгүл үһүс миэстэҕэ тиксибит киэн тутта кэпсэнэр улахан спортсмеммыт. Бу да сырыыга бүтүн норуоттар иккардыларыгар сүүрүүнү таптааччыларга тэриллэр Тюрдонус космическай марафоҥҥа биһи киһибит бастаата, өссө эбиитин хеттоннарыттан үөһэ саастаахтарга рекорд олохтоон кэллэ. Аан бастаан сүүрэрим хаана атахпын аһара маннык өрө көтөҕөн сүүрэр этим. Ол ити испринтердэр курдук оҕус. Ынньаҕынан аһара атаҕым күрэхтэһэ кэнниттэн бу быччыҥнар бүтүннүү туохтааннар дьон көһөннүгэ көһүйэн отой даҕаны тура сылдьан кыайан олорбо курдук уонна олорон баран кыайан турба курдук турукка киирэн хаалар этэ. Уонна ол итинник били эрэй үөрэтэр диэбиккэ кэнники дьэ атахпын маннык үөһэ көтөхпөккө хырыынньа туохтаан барар буолтум. Ол кэнниттэн дьэ бу атахтарым оннук туохтааҕа буоттара, быччыҥнары ыалдьыбат буолбуттара. Уонна киһи элбэхтик эрчилиннэҕинэ ол быччыҥнарыҥ үөрэнэ хаалаллар. ноҕуруусканы угуйар буолаллар. Уйбаан Хабырыылабыс спортсмен эрэ буолбакка, спорду өрө тутааччы уонна өйөөччү. Кини сылын аайы Хадан орто оскуолатын бастыҥ спортсменнарыгар гран олохтуур уонна Федор Федоров, Зоя Исаева, Акулина Уарова, Алена Дмитриева курдук кэскиллээх спортсменнарга төрдон, сүүрбэ, уон тыһыынчалаах анал стипендиялары олохтоон улахан көмө буолар. Бу буоллаҕа үтүө спортсмен бэйэтин эрэннин көрүммэккэ, өссө улуус спордаһайдарыгар хүҥкэн уонна ыаналаммат кылаата. Бу балаҕаҥҥа нэһилиэк аҕа саастаах дьонноро бары түмсэн, түмсүү тэринэн, алгыс диэн ааттаан олус таһаарыылаахтык үлэлии-хамсыы олороллор. Манна туох баар тэрээһиннэрин барытын ыыталлар эбит, иистэнэллэр, астыыллар, ырыа үөрэтэллэр, өссө эбэн эттэххэ, норуот педагогикатыгар кытта үлэлэһэллэр эбит. Онон дьэ бүгүн биһиги сиһилии билсиэҕиҥ саха балаҕанын үлэтин-хамнаһын. Алгыс түмсүү үлэтин-хамнаһын биһиэхэ билиһиннэриэҕэ түмсүү салайааччыта Коротова Валентина Кирилловна. Биһи уолу алгыс түмсүүлэри хас даҕаны бөлөҕүнэн үлэлиибит. Олор иис бөлөҕө, коронкаһыттар, кыбытыгынан тигии. Уонна бу үҥкүү бөлөхтөрө үлэлииллэр. Ону отону бөлөхтөрө халаяччылар бэйэлэрэ билиһиннэриэхтэрэ. Дэрэ Прокоп Надежда Прокопьевна дьаһакаллаара. Иис куруһуогун нэдиэлэҕэ биирдэ четвергэ ыытабыт. Онно халаяччыбыт Светлана Афанасьевна Григорьева биикки дьон түмэн ииспит куруһуогар хахалыы тигитте хаҕалаабыппыт аан маҥнай. Ол онно кыра маннык сумочкалары тигэн баран билигин ат киэргэлигэр киирээри эскиз оҥосто сылдьабыт. Дьэрэ уже улаатыннаран дэлэтэн дэлэтэн иһэр курдук хайыннаран иһэр курдук уонна өссө кыбытыылаах тигиннэн дьарыктанан эрэбит. Бу көбүөрдэри тикпиппит. Бу олбохтор дии. Уонна буллана бу хыттык подушка. Манна хас буолан дьэ ол дьэ кыттаҕатый бу кыбытыктары тигиигэ Ата ким баҕалаах манна кэлэн Нэдиэлэҕэ уопсайынан хаста түмсэҕитий? Нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ. Биирдэ иккитэ. Ким хололоох кэлэн манна. Ото дьаархан уруккаттан ото үҥкүүлээҕинэн даҕаны, ырыалааҕынан даҕаны, тойуктааҕынан аатырар бу дойдум дьоно. Онно буолан ото дьэ эн уруккаттан үҥкүүлүүгүн дии. Бу киниит биһиэхэ дьаархаттарга дьэ биир бастыҥ кинииттэрэ буолар. Онон дьэ баһаалыста. Биһиги Сардаана үҥкүү коллектива бу олунньу ыйга тэриллибиппит, вообще тэриллибиппит биир сыл буолан эрэр. Уонна бу туохха кулун тутар ыйга бу танцуй, танцует Якутия диэн күрэххэ бараммыт кыттан кэлбиппит. Крестээххэ, Куокунуга эмиэ бу дипломант первой степени ылбыппыт уонна Куокун Крестээххэ буоллаҕына лауреат первой степени буолбуппут уонна иистэнэр массыынанан наҕараадаламмыппыт. Уонна бу нэһилиэккэ буолбут күрэххэ үҥкүүлээ сандал саас диэҥҥэ биһиги гран-при хаһаайыннара буолбуппут. Инньэ гынан дьэ бу биир сыл иһигэр биһиги итиһиибит син добуочча. Манна биһигини кытта сэргэстэһэ Луиза Петровна салайааччылаах, сиэлинэн өрдөөҕүттэн дьарыктанар куруһуок дьүөгэлиилэр бу бэйэлэрин оҥоһуктарын остуолга олус кэрэтик, нарыннык тэлгэтэн олороллор. Мин буоллаана бу сиэлинэн кылынан дьарыктаммытым ыраатта, уончаллааҕыта аллаатын саҕалааппыт. Ол хаккото хаҥа үөннэр дьон буоламмыт били кыра оҥоһуктартан саҕалааппыт. Онтон үөрэнэн-үөрэнэн били сыл аайы дьону кытта алтыһарыҥ даҕаны, отуонна били үлэлээтэҕиҥ аайы үлэҥ тупсан киирэн барар. Мин холобур бастаан бу баттах курдук үс утаҕынан өрөөһүнтэн саҕалаабытым, бу курдук боростуойдугар өрөтүм. Хэлээппэни уонна наһаа өртигэр буолар этибит, ото бу хипсиньиэстик тииллибит үлэтэ наһаа үлэлээх буолар этэ. Онтон бу эбэн-эбэммин буоллаҕына бу биэстии алталыы утаҕынан өрөргө үөрэммитим. Мантыкайым буоллаҕына чараас буолар бу. Көрүҥэ чараас бу буоллаҕына хайыҥҥы бу кутурук кутуруктан оҥоһуллубут элээппэлэр. Онтон бу араас ойууларын таһаараргар буоллаҕына бу биирдии утаҕынан бу холобур маҕаҥҥа биир утах хараны эбээн, онтон өссө элбэтиэх буоллаҕына иккини эбээн, үһү элбэтэ эбээн чэ оннук ойуу араас ойууну таһаараҕын. Онтон буоллаҕына бу дьүөм кэтэн олорор элээппэтэ бу аҕыс утахтан өрүллүбүт элээппэ, бу олох илиинэн тигиллибит. Онтон билигин ото дьэ үөрэнэн-үөрэнэн сайдыы дииллэр, ону биһиги өрөн-өрөн бараммыт аны массыынаҕа тигээһиҥҥэ киирдибит. Биһи туттубут кылларбыт, сиэллэрбит били тобохтор хаалан хаалар, бу маннык валяние оҥоробут. Бу маны мыылалаах ууга илитэҕин уонна бу хайдах баҕарар быһыыны биэрэҥҥин били пластилин курдук липиканы таараҕын. Уонна бу уонна аналиҥнэннэн бу Альбина көрдөрөрө. Аналиҥнэннэн маннык өдүлү танньан биэрэр, точчоон маннык кытаатан биэрэр. Чиҥээн биэрэр. Чиҥээн биэрэр. Онтон аны кутуруктар толок кылгастарын бу маннык веер курдук сапсыыка диэн хахалыыта маннык бу онтон уһуттар буолла дьи маннык кырсыаба биирдэр буолаллар. Уонна то дьи биһиги манна улахан эрэ дьоннор үлэлиир ботахпыт бу бу кыччы оҕолору эми үөрэтэбит оскуола оҕолорун Ситиһиини баҕарабыт, өссө эһиги эйгэҕит кэҥээн, үлэҕит өссө таһаарыылаах, өссө сиэдэрэй оҥоһуулаах буоллун диэн баҕа санаабытын этэбит. Бу хоруоҥканнан тигии диэн салааны Любовь Ивановна халайан ыытар. Дьэ, Любовь Ивановна, кылгастык хайдах үлэлиигит, хаһан саҕалаабыккыт, кимнээхтэрий, баттыгар олорооччулар туһунан кэпсээн кэбис. Биһи буоллаана бу хоруоҥканнан. Балаҕаҥҥа киириэхпитинниттэн хаҕалааппыт. Кулуупка сылдьан дьон көрдөһүүтүн быһа гыммаккабын манан үөрэттиэбиттэрин түөрт сыл буолла үөрэппиппит. Уонна манна элбэх киһи кыттыһан ааста. Билиэн бу эмиэ саҥа үөрэнээччилэрдээхпин Светлана Алексеевна Галина Владимировна Галина былырыҥҥа дылы иилин кэбиһэриин тикпиппит. Онтукпутун Онтон быйыл бу станок оҥостоммут туоҕанан тииһэддьэбит. Бу билэни тигэһэддьэҕит. Билэ тигэбит бу станокка тиһэбит, маннык тиһэн бараммыт бу бу курдук тахсар. Бу тахсыбытын бу массыынаҕа таҥаска тигэбит массыынаннан. Оччо билэ бэйэтэ готовый Шейба билэ тахсан кэлэр. Дьаархан сиригэр былыр-былыргыттан уустар, иистэр, тойуксуттар, олоҥхоһуттар уутуйан олорбут сирдэрэ. Ол иһин даҕаны бу мин аттыбар олорор Светлана Николаевна ол удьуордарын утумнаан нэһилиэккэ иис куруһуогун халайан ыытар. Үлэлээбиттэрэ ыраатта. Бу биһиги буоллаҕына коллективнай тигии диэн куруһуокта буолбатах, нэһилиэнньэ барыта кыттан туохтыр тугун салайабын. Бу бии бастакы үлэбит буоллаҕына 15 сыллааҕыта бу одун ансаамыл одунда буола илигинэ онно тимиригин үөдүйэ илигинэ бу ити оскуома бар ди манныгааны туох декоративный ону туохтааммыт бу бастакы ансаамылга тикпит таҥастарбыт онно бэбээлэр түмсүүлэрэ диэн Раиса Григорьевна халайар этэ Олор буолла бу Кытай куркатыттан маннык таҥалай итигиилээҕи тэрбэстигэттэн биэрбиттэрэ. Бөһүөлэктэн Кытай курката. Бөһүөлэктэн Кытай куркатын хомуһун. Онно бу биһиэхэ буоллаҕына бу мустаммыт бу айан күрэххэ ди. Батта бу сүктэр кыыстаҥаан икки сыллаахха тикпиппэ икки сыла буолла ди. Батта манна эми үүрбэччэ чүөчэ барыта кыттан уонча хонук иһинэн бу балаҕаммытыгар олорон бүтэрбиппит. Онтон былырыын хүптэр уол таҥаһа диэн хитэр этигиллибитэ. Онно туох баар ити буолар манна культурнай мероприятиеларга эдэриттэн кырдьаҕаһыттан тутулуга суох бу көбөр мустаммыт тугу кулууп көрдөспүтүн нэһилиэнньэ олоҕор чэ уопсайынан барытын тигэн түүннэри күнүстэри туохта ол неделя абаччата диэн буолбатах ыйдаан үлэлиэхпитин сөп уон да хонук иһинэн туйбакка балаҕан иһигэр да хонуохпутун сөп онно болорор туохтары эбэлэр бука бары активно кыттыын ылаллар. Бу балаҕан Дьаархан Дьаархан нэһилиэгин олохтоохторун туох баар төрүт культураҕа дьарыктанар киинэ буоллаҕа дии. Онон аһара үчүгэй балаҕаннаах эбиккит көмүлүөк оһох тачыгыраччы тыаһыыр уотунан оттон истэ-истэ манна ким баҕарар да үөрэ-көтө сүргэтэ көтөҕүллэн туран хака куттаах барыта үлэлиэн сөп эбит диэн түмүккэ кэллим. Үрүҥ хаар үллүктээх кырыа кыһыммыт кэллэ, кыстыкка киирдибит. Дьэ онон күндү үөлээннээхтэрбит, хороҕор муостааххыт, сыспай сиэллээххит, этэҥҥэ кыстаатыннар, бэйэҕит өрүү чэгиэн буолуҥ. Олох көмүс күһүнүн күлбүтүнэн көрсүҥ. Дьэ Туайа турар тумуллаһа кэпсиэ турар кэ.